Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi renu. Sayicology Madzongo a tiyisisa leswaku eka album ya yena leyi nga ta huma hi paseka ku ta va ku ri na risimu ra beef leri a ri vulaka leswaku i risimu ra bazela, laha eka risimu ra kona a nga ta va karhi a bifa Thembani Trust Chabalala, muteki wa swithombe loyi a nga kumeka a khomenta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook a vula leswaku ri Sayicology ko va mbuti, naswona album ya Msila wa Yingwe munhu loyi a nga yi tsala i xiyimbeleri Mr Post Mr Power siku liya Zandlovu. Leswi swi tikomba swi nga khomangi kahle xiyimbeleri Sayicology hi vona a fika a posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a nga fika a tsala leswaku bonus track beef track n'wamarimile lowo xuta swinepe a nghenelela timhaka ta vuqambi Sayicology independent. Se hi marito lamawani Sayicology u hi tivisa leswaku eka album ya yena leyi nga ta huma ku ta va ku ri na risimu ra bazela laha a nga ta va karhi a bifa Thembani Trust Chabalala loyi a n'wi hlamuselaka tanihi muteki wa swithombe. Hi kota ku swi twisisa kahle leswaku ku nga va ku ri yini swi nga kwatisa xiyimbeleri Sayicology hi ku swi tikomba nga ku Thembani Trust u le ku nyadzeni ka xiyimbeleri Sayicology. Hi yo mhaka a vula leswaku ri na album leyi nga huma ya Msila wa Yingwe eka lembe leri nga hundza yi tsaliwe hi xiyimbeleri Mr Post. Se Sayicology tshembisa leswaku eka album leyi nga ta huma ri ta va ri kona risimu leri a nga ta va karhi a yevula kumbexani ku bifa Thembani, kambe hi nga tlhela hi langutela yin'wanyani beef ku nga ri beef leyi nga kongomisiwa eka Thembani ntsena, yi nga va yi ri kona yin'wanyani beef futhi la ka gaza ku rhulaku kona. Leswi hi la ta avelana na n'wini eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Ka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla, nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka gaza.